นี่ดักระบังซัว constituency ดีพัว constituency เป็นแก่ในลีนี่ตุม APHLC เรา first ลูกเกจอกเราเป็นแก่คาดูอิตาDC บาย returning officer tu alang kium ke lang ateng ta chok lo kusi pu seta scrutiny ke mo phor tarik si doji la pen ke mang ke nang litum chini le ke di ne litum autonomous state under article 244A ke long vek nang po che pe long vek nang po elitum si rat atum pen si tum long nang ji ke di la rat atum aja kong pen pete itum claim on e la pen ajok autonomous democracy a law pen possibility to election che dan nu nang kok lo la pen che dan nu lo pen autonomous state ke long vek po long le ticket to gen itu nge oel la pen six schedule bang ke pang tang vek nang po ajak kong kang butang anta ako che en to et nang po la hello la pen dak Karbi Anglong inglong arata tum akhei la pen along ri to ke pe jok vek nang po la hello akam la pen khilonjia ohomia tum la pen ke adivasi atum alang litum akhei la pen along leta nitum rai pivek po la pen alang litum na elitum chini lo adivasi atum da backward pikedi alang litum si schedule tribe status ke long pa prang lo ningkan pharo ke thoma prang seta alang litum non anta backward pick lo si alang litum aphan itum mathapon po la pen ohomia khilonjia tum mange mathapon vek po la pen CAA UCC la pen hala Assam healing practices of evil prevention of evil practices act pol bangke pavidet nang ji lailo ni tum la pen son thak ke nuwa son pe do bom jelang mene la pavidet nang la pen di mahasau nonamat ponchat nang bikok lo hal so ponchat di mahasau pen ta ako pon tu vek nang ji adak di mahasau ta autonomous council under six schedule se adak pang tang tu nang ji la pen ilitung Karbi Anglong ta ponchat a law nang pilut tang lo election council election da ponchat a law pen si pe dorong lo lai hui an pavidet tu det nang ji pusine tung e claim vek po la pen non la latest autonomous award avidet la lang tha aprang ke number 3 Dipu SD autonomous district constituency pusi ki pupu ke di non ke autonomous pa alam theta pavidet lo nai tum la ke serious alam lo e tum ban autonomy nang pipi la BJP tum thuke la pen general tum thuke autonomy itum phan sadhin thuke sadhin adha sadhin anda nang ping tum te ili tum phan nang dong sit jisi la tum ke claim lok lo la posi la autonomous alam the bang ke ako pelong tu nang ji symbol bang ke ni tum kang wai dun ke torch lo number 1 number 2 ke KC lo la pen number 3 bang ke ring well
la isile la number 1 sin tum long popusi mathalo atema number 1 abang tala ka ke thom da lo lage free symbol bom lang reserve kali lage sir nam ki hai je phan ning ke thekwan do ni tum bange 100% sin tum ning thelo la bange non batai ke athema tum inglong arat tum just semet inglong arat la pen khilon je khomia tum la pen adivasi tum ke akhei la pen along ri ki vir je phan ke jokta ning hang he ke di ili tum ekhei pen along ri ke doji phan si ka che protect je phan si ili tum ke claim lo pot election bange ne li tum si highway popular thema BJP Congress ka do tung ge lage akhei pen along ri donang ji pu ge ning je ke ala tum ke sir nang lepu hai nang tum se hai ya asai le deng ke deng vek je bange lage 60 la autonomous state abang lo number kecheng si number 1 lo la pen number 2 ke lage 6 schedule kapang tanga kam lo anpar ke CA pavedet nangi UCC pavedet nangi halaso evil practices act hala ta pavedet nangi la pen hala ponchayat aron ke wan la pa pe dolong ledet nangi la pen la mopen ki pubom autonomous district abang ka autonomous area po bangai tum chelong tu vek nangi la pen sir public and short Long live, long live. Long live, long live. Long live, long live. Baila, baila. Baila, baila. Baila, baila. Than kang tum ge la hello modern ahut non pindi arni ke ron pulo tangte ron ke chedan ge ko pie pasi ke chedan ekhei la pen elong ri ke chepe jok ye phansi ron ke chedan la pen ron ke chedan ke la election hello ron ke chedan non ke election vote ke pi hello la ituma vote hello ilituma AK47 rifle lo bomb lo chir lo nok lo e chong lo la hello la potsi la rat atum a vote kaddo kavita APHLC to ampan pi lap nang po lain lo thank you sir